Nā poro e hā ʻo Māʻohi-nui, ʻia ora na, tē ʻoaʻoa nei i te fārereiraʻa i teie nei ruʻi. Hiʻo mai nei tātou te mau parau faufaʻa i tāpeʻahia mai nō teie nei veʻa nā tātou. Te mau fauraʻo piti huira tāuira, fauraʻo e au rahihia e te mau taureʻareʻa o te fenua nei i teie mahana, te vāhi fifi rā, te putu uira ia. ʻOhipa viʻiviʻi roa e te ataata atoʻa hoʻi tā tātou ia e ʻite mai i roto a taime iti. I roto i tā tātou nei veʻa e haere roa tātou i Teva-i-uta e fārerei ai i te mau rauti e te tuati-maʻi hoʻi rā o te faʻanahoraʻa a Saga, tuati-maʻi nō te rapaʻauraʻa ia i te mau tamariʻi o teie nei rururaʻa rahi. 40 matahiti pataraʻa hōhoʻa, ʻati aʻe ia Pōrīnetia Farāni nei, Axel Lichtle, teie ia ʻaito tā tātou nei ʻāfata teata tau matahiti i teie nei, ʻua tāpae ʻoia i tāna tau faʻatuhaʻaraʻa i teie mahana. Tē ʻiriti nei tātou i tā tātou nei veʻa nā roto ia i te tahi parau peʻapeʻa. I teie poʻipoʻi nei, i te ārea nō te hora 10, ʻua tupu te tahi fifi i niʻa i te tahua nō Vaitārua i Taravao, te tahi taureʻareʻa faʻahoro pereʻoʻo piti huira faʻatitihemoraʻa vitiviti tei hiʻa i taua vāhi ra. ʻUa marua ʻoia nā niʻa mai ia i niʻa i te tā, ʻaita e roaʻa i te faʻaora e te mau tuati-maʻi rū a te SAMU, tei roto teie nei ʻohipa i te rima o te mau mūtoʻi farāni, nō te tahi tītororaʻa hau atu i te ʻutuāfare fētiʻi o teie nei taureʻareʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha e te tāmahanahana. Faʻahiti na tātou i teie nei, te parau ia o teie nei mau fauraʻo piti huira tāuira, e ʻitehia i niʻa i te mau purōmu o te fenua nei, fauraʻo e au rahihia e te mau taureʻareʻa i te fenua, ʻua ʻūʻana roa teie nei fauraʻo ʻo tei hoʻohia, ʻaore rā, ʻo tei tārahuhia. E aha te tumu a ʻūʻana ai te mau, maitaʻi te mau fifi pāhonoraʻa i roto i teie nei tumu parau haʻapaʻohia mai e Rarahu Mahaʻa Cheon, Céleste Holler e ʻo Naya Bennett. Mai tōna haʻamataraʻa i te hoʻo i teie fauraʻo, ʻa piti matahiti e taʻa i teie nei, ʻua ʻitehia i te fenua 500 rahiraʻa fauraʻo piti huira tāuira, tā te mau taiete i hoʻo i roto i nā matahiti i maʻiri, mau fauraʻo tuea noa i te mau fauraʻo mātini 50 tenetimetera ʻāfata i te pūai, te auraʻa, ʻaita e parau faʻatiʻa faʻahoro tītau, te parau mana BSR noa terā e hinaʻarohia, nō te feiā i fānauhia i muri mai i te matahiti 2000. Mea ʻōhie roa, ʻaita e tāuira te hinu, ʻaita e faʻaʻī te hinu, ʻaita e faʻaʻī te mōrī, mea ʻōhie roa, mea pātia noa niʻa i te uira, e rava roa. E pāʻōtūtū maitaʻi, mea pūai maitaʻi, e nehenehe maraʻa 1 kilo, 150 kilos, à peu près niʻa i te mauʻa, e maraʻa ʻōna. ʻAita e fifi. Mai te 300 000 farāne tae atu i te 700 000 farāne, te moni hoʻo ia o teie mau fauraʻo i te fenua nei, taʻa ʻē noa te ʻōhie o te faʻaʻohiparaʻa e te ʻatuʻaturaʻa, tōna hāviti atoʻa teie i au rahihia e te mau taʻata, i roto i teie taiete tārahu fauraʻo piti huira, te haʻamatara i te hoʻo atoʻa atu i te mau fauraʻo tāuira. J'ai voulu développer la moto électrique parce qu'elle était encore ʻUa hinaʻaro vau e haere mai i niʻa i teie nei mātete ʻāpī, nō te tārahu i teie mau fauraʻo inaha, ʻua ʻite au ē ʻaita te taʻata i rave i teie ʻohipa e ʻia hiʻo ana ʻoe i teie fauraʻo, tōna hōhoʻa, terā tā te taureʻareʻa e ʻimi ra, nō te teretere i niʻa i te purōmu, e i mua atoʻa rā i te mau hoa. E inaha e mau fauraʻo tāuira teie te auraʻa, e putu uira atoʻa ia tō rātou, mau putu uira tē tāpeʻa nei e 5 matahiti i te maoro e hau atu, e mau putu uira tē tiʻa ʻia faʻahoʻi i te taiete i reira te hoʻoraʻahia i teie fauraʻo, ʻia hope atu te tau faʻaʻohiparaʻa, ʻaore rā, ʻāfaʻi atu e vaiiho i te mau pū haʻaputuraʻa putu uira a fenua mā. Mea ataata roa, ʻua ʻite maitaʻi tātou, roto tā mātou faʻaruʻeraʻa peu i Paʻiho roa, i te matahiti i mahi mau tātou, 24, e 40 ʻōpuaraʻa, ʻōmuaraʻa e auahi i tupu, e mea fifi roa, nō terā, mea nā roto mai i teie mau mea, teie mau putu uira, ʻaore rā teie mau mea nā hea parau nei, ʻo paʻi tātou fusée de détresse, te reira. E Te matahiti nei, te matahiti 25, ʻua tupu mai te ʻāvaʻe mātira, ʻaore rā e ʻere atoʻa te mea aro. I teie mahana tē hōʻē ra te reo o te mau fatu taiete, tae noa atu i te mau hoani, e nō te ʻāpeʻe i te mau rāveʻa ʻāpī nō teie tau, mā te faʻaʻohipa i te ito mā, mā te ʻore atoʻa rā e haʻaviʻiviʻi i te ʻaru tei mareva, nā roto i te vaiararaʻa i te mau putu uira. Rau te mau ʻohipa, mau faʻanaʻanataeraʻa ia i roto i te hōʻē rururaʻa tama. Hau atu i roto i te faʻanahoraʻa SAGA, te parau ia o te mau faʻanahoraʻa fano nā niʻa i te miti. Nō reira, ʻua faʻanaho mai hoʻi te tāʻatiraʻa i te tahi pupu rautī nō te fāriʻiraʻa ia i te mau tamariʻi, nō te haʻapiʻi i te mau ʻohipa atoʻa i te pae o te tiʻaraʻa horo moana, tē vai atoʻa ra te tahi mau taʻata nō te rapaʻauraʻa ia i teie nei mau tamariʻi, ʻia pēpē anaʻe rātou. Tā tātou ia e fārerei i teie pō. I roto i te mau rururaʻa atoʻa, tē vai ra hoʻi te tahi pupu taʻata, nā rātou ia e haʻapaʻo mai i te mau tamariʻi, ʻia roʻohia rātou i te maʻi, rapaʻau ia rātou ʻia pēpē anaʻe, e nō te faʻaroʻo atoʻa ra ia rātou, ʻia fifi anaʻe rātou. E tē vai ra hoʻi te mau tūtuʻa nō te fare déjà, hein? Nō te fare, hein? E ʻo teie nei mea ʻō nei, tūtuʻa faʻahouhia ʻō nei, e tūtuʻa noa hoʻi ia rātou, e hara i tūtuʻa atoʻa te tahi mau taime, e mea atoʻa tō rātou ʻāvae, te rima e māʻohi, hein? E ʻo teie nei, e rē tuʻu e terā mau rāʻau Arnicon, rā, mea tere maitaʻi e Arnicon gel, terā. Tē vai atoʻa ra mea tano te ʻāvae, tano te upoʻo, hein? Tano te upoʻo. Tē vai mātou vitiviti tuʻu terā mea pape paʻari iho. Nā roto rātou te au aroha atoʻa paʻi, tā rātou hinaʻaro, ʻāparau tō rātou huru, tā rātou fifi ʻutuāfare. Parau mau tē vai ra hoʻi te tuati-maʻi. E ʻere rā ʻōna anaʻe teie e rohi nei, tē vai atoʻa ra vetahi mau rautī tē tauturu atu, te tiʻa faʻatere o te rururaʻa, i roto ia teie tāfare ʻuoʻuo, te mau tamariʻi e rapaʻauhia ai. E tē vai ra vetahi mau tamariʻi pēpēhia rātou. Teie nei tē vai ra hoʻi terā mau parauhia e mono, terā mau tiʻa rautī, nā rātou hoʻi e ʻāfaʻi atu te tamariʻi ʻo te taʻata faʻanahohia, nāna i tūtū ia rātou. E ʻāpere e faʻaarahia mai mātou, tē vai ra terā tamariʻi ʻua haere i ʻō. Tē vai ra vetahi mau tamariʻi, nā rātou ia teie mau haʻutiraʻa tā teie mau tiʻa rautī i niʻa i te fenua nei, nehenehe atoʻa roa atu te mau fifi atoʻa nō rātou. Rātou. E riro nā rātou e ʻāfaʻi. Nā mau parau tiʻa rautī, pauroa mau tamariʻi e fifi, nā rātou e ʻāfaʻi. E faʻaarahia mai ra hoʻi rā i pū faʻatere ra. Mai te mea rā ē, e pēpē ʻino roa te mau tamariʻi, e ʻaita e roaʻa i te tuati-maʻi i te rapaʻau e tonohia atu e rātou, e te mau faʻehau tūpohe auahi i te fare maʻi nō Taravao. 40 matahiti i teie nei tō Axel Litchley i te tāviriraʻa i te mau hōhoʻa. ʻUa haʻamata ʻoia i te pū ika, e i te ʻōmuaraʻa a Tino TV, ʻua faʻaō ʻoia i roto i teie nei ʻāfata teata. ʻUa tāviri ʻoia i te hōhoʻa o te mau peretiteni, te mau nūnaʻa i te pae Aotearoa o Pōrīnetia Farāni nei, ʻo te mau tataʻuraʻa atoʻa e tē vai atu ra. Teie mahana, ʻua tāpae ʻoia i tāna tau faʻatuhaʻaraʻa, teie mai tōna parau, faʻahitihia mai e Herehau Teariki, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Atena Milka me ʻo Tauhiti Tonio Amusan. 40 matahiti i teie nei, ʻua haʻamata ʻo Axel Litchley i te rave i te ʻohipa i te pū ika. Taureʻareʻa ʻāpī roa ʻoia, ʻua roaʻa tāna parau tūʻite, e nō te henua e nānā mai ʻoia. ʻUa haʻapiʻi ʻoiʻoi ʻoia nāhea ʻia tāviri i te mau hōhoʻa. ʻUa faʻareva roa ʻoia nā roto i te mau motu, e ʻua tāviri atoʻa ʻoia i te feiā tuiroʻo mai te tōmana Cousteau. ʻUa ʻaravihi i te tāviriraʻa hōhoʻa maoti tōna ʻāpeʻeraʻa i te feiā ʻite mai iā Jacques Navarro, Angelo Olivier, ʻaore rā ʻo Marc Louvat. À l'époque, l'ICA, on faisait beaucoup de films institutionnels. I terā ra tau, e tāviri hōhoʻa mātou nā te mau taiete rave ʻohipa e ʻere nō te ʻāfata teata. Tē vai ra ʻo Angelo Olivier, ʻo Bruno Tetaria, e ʻo Axel. ʻUa rau te huru o tāna mau tauihaʻa i tuʻu i roto i tāna pūtē, e ʻua riro ʻoia mai iā MacGyver. Il me fait un son d'enfer, quoi. Matahiti 2000, i te ʻōmuaraʻa o Tino TV, ʻua faʻaō ʻoia i roto i te ʻāfata teata. E rave ʻoia i te mau ʻohipa atoʻa, mai te tāviriraʻa hōhoʻa, te tāmauraʻa hōhoʻa, e te mea faufaʻa roa, e haere roa ʻoia e fārerei i te nūnaʻa māʻohi. Teie matahiti, ʻua riro 25 matahiti tōʻu raveraʻa te ʻohipa i ʻō nei i te NTV nei. Te matahiti mātāmua ra tei roto vau i te pū ika. E rave ra mātou i te ʻohipa nō te NTV. E faʻareva pinepine noa hia nā Tino TV ia Axel, nā roto i te mau motu. I te tahi mau taime, e vāhi ātea roa atu i tō tātou mau motu, e tonohia atu ai ʻoia. Mai te haereraʻa o mātou i te fenua Tikopia, i te fenua Salomon. Terā te motu moʻe roa aʻe tāʻu i haere. E 8 mahana nā niʻa iho te pahi, nā niʻa iho ia Tahiti Nui nō te haere. Terā motu, pauroa te taʻata, ʻaita e ʻahu, mea pāreu noa te vahine, ʻaita e ʻahu aʻe. Terā te fenua moʻe roa tāʻu i haere, ʻia tāviri na au i te hōhoʻa, e ʻite tō ʻō nei tō rātou oraraʻa, i reira paha rātou i ʻite ai, mea maitaʻi tō tātou oraraʻa, ʻia faʻaūhia i tō rātou. Te tahi o te mau faufaʻa rahi e mauhia ra e Axel, te parau ia o te mau reo. ʻUa ʻite ʻoia i tōna reo tumu, te reo ʻEnana, e ʻite atoʻa ʻoia i te reo Tahiti, e pēneiaʻe te reo Peretāne atoʻa. E putu teie nei tau ata, ʻia haere mātou ka viʻi i te tahi vāhi, e nā te tekau haʻatiʻa mea hei o teie vāhi, teie vāhi, teie vāhi. ʻOia nei ia tā ʻoe e ʻite nei nō tātou, mai te haʻamata ia tāʻu hana i te ʻehua 85, nō te vāhi te tiʻa mai te Premier ministre i mua, Jacques Chirac, i peretiteni atu ā. Pau tau ka viʻi ia nō te heiva, te ʻehua 87, 88. Teie nei, 86. Matahiti 2015, nō roto mai iāna te ʻōpuaraʻa i te tataʻuraʻa ʻukulele i Toʻatā, te fāraʻa mai. Faʻatata te 5000 taʻata haʻuti ʻukulele tei ʻāmui hōʻē mai. Nō terā tataʻuraʻa, ʻia riro ia tātou te nūmera rahi roa aʻe o te feiā haʻuti ʻukulele, nāʻu i manaʻo terā ʻōpuaraʻa. Nāʻu i manaʻo, nāʻu i haere poroporo ia Mateata, pororaʻa ʻoia Mateata, nā mai nei Mateata. Nā hea terā ʻohipa, nā hea tātou. E poroporo atu ra ia te tahi, ia Emile, ia mea, ia mea, mea nā reira te haereraʻa, e tupu mai nei terā ʻohipa. E terā mahana, mahana ʻoaʻoa nō te mea, ʻia hiʻo e taʻata, pauroa te taʻata, mea nehenehe te ʻahu, ʻua ʻahu mai te hei, te ʻukulele, e mahana ʻoaʻoa roa. I te matahiti 2020, ʻua haʻafetiʻahia ai ʻoia i te faʻatereraʻa hau fenua i te fetiʻa Uratea, nō te rahiraʻa o te mau ʻohipa o tāna i rave mai. Monsieur Axel Lichele, nous vous faisons chevalier dans l'ordre de Tahiti Nui. I teie mahana, ʻua tiʻahia i te matahiti e rave ai ʻoia i tāna tau faʻatuhaʻaraʻa, hau rā ʻoia i faʻaruʻe roa ia Tino TV, ʻua faʻaineine mai ʻoia i tāna hōhoʻa hopeʻa roa, ʻoia hoʻi te hiroʻa Painu, e hōhoʻa tā ʻoutou e nehenehe e fānaʻo i niʻa ia Tino TV. Clap de fin. Terā, hope roa teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, roto noa maʻa taime iti te veʻa ia nā roto i te reo farāni haʻapaʻohia mai e Vaimiti Erlo, e tā ʻoutou atoʻa ia e mātaʻitaʻi mai, ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie nei ruʻi, tē taʻa ʻē nei tātou nā teie nei mau hōhoʻa o te faʻanahoraʻa, Natural Woman, nā Bigga Ranks e ʻo Kea. Parahia na ra. Loving you is a sin. A natural woman. The taste of your skin. A natural woman. Is it the flower on your hair? Is it the way you dance and dress? Is it the smile stuck on your face? A natural woman.